Kan Baibal ca kan rak kau hna lai i Efesa zahan kha dal khatnak in kan rel i dal thumnak tiangah kan caan a dih i tuzaan hi pakua bak ah ka van dir i pahra tiang khi Pathian nih kan zaangfah sehlaw pahra pin kha cu a rem deuh lai lo dah tiah ka zumh i thangzan cu tuan deuh tein kan ra cang lai tuzan hi paruk bak tling deuh tling deuh lo khan kan i thawh ko nain lam ah caan sau ngai te kan rau i Vui nawn tein kan i din motor chungah agenda kan ngeihmi hmanh kha kan vun thlen lengmang i agenda pahnih pathum kan vun lim i nan hmai zong kan in khap lo ngai hna nain a ruah zia nan thiam i lamkong vialte kha thangzan cu tuan deuh tein kan thok lai i zei comment tu zan hi Pathian nih kan zaangfah selaw suimilam pahra tiang khi Pathian bia ngai dingin kan i zuam lai i thlacamnak ngei hna usalaw Bible ca ka vun rel lai. Tuzaan i hrawmh kan duhmi hna hi dal, dal khat caang thum in khoimaw caang hra tiang hrawng khi siselaw ti khi ka duh nain caang kua tiang ka rel lai i caan kan ngeih sila ka vun peh te lai. Caang caang linak in ka rel lai sorry caang caang linak in nan a rel kha cu caang khat nang ka vun rel ko lai. Pathian duhnak in Jesuh Khrih apostle ah cangmi keimah Paul nih Efesa khua i a ummi mithiang hna le Khrih ah zumhtlak a simi hna nan sinah ca kan kuat hna. Pathian kan Pa le kan Bawipa Jesuh Khrih sinin a rami velngeihnak le daihnak cu nan cungah um ko seh. Caang thumnak, van ah thlarau thluachuah phunkip he Khrih ah thluachuah a kan petu kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pa le Pathian cu thangṭhat si ko seh. Caang linak, vawlei a rak ser hlan in kannih cu Khrih chungah a kan thim cang bantukin dawtnak in le a hmai ah a thiangmi soi awk um loin kan um awk a si. Amah nih aa lawmh ningin le a duh ning tein kannih cu Jesuh Khrih thawngin Fapa sinak co dingin a rak kan khaukhih cang. A dawtmi a Fapa a kan coter mi a liannganmi a velngeihnak cu thangṭhat ko hna u sih. A lianngan tukmi a velngeihnak ruangah a thisen thawngin amah ah khan tlanhnak le nawlbuarnak ngaihthiamnak kha kan ngei. Cun a kan pekmi a velngeihnak cu fimnak vialte le hngalhnak vialte in a khat. Cucaah amah nih a duh ning tein Khrih ah aa tinhmi a duhnak biathli kha a kan hngalhter cang. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Tuzan zongah hrawmh le vun pehzulh ka duhmi cu the opposition, the position of believers in Christ Jesus. Jesuh Khrih chung i zumtu a piangtharmi vialte kan dirhmun le kan sinak ti kha tuzan zongah vun peh ṭhan ka duhmi si. Hi zei khom sehlaw Pathian biaknak le thangṭhatnak kan vun ngei ta hna lai i kan awk lei kut kha vun thlir ta hna hmanh a si zangfahnak tein ka hnulei nan vun ka zulh lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchunte kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna. Thlacamnak ka vun ngei ta lai. Hallelujah dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, tu zan bantuk zan dai, zan sunglawi takah na mithiang hna hika hmun ah na kan pumh ṭhan i nangmah bia in le nangmah thangṭhatnak hla sa in le peknak in na rian kan ṭuan hna zeitluk in dah mi vialte. vialte lakah mi thluachuak kan si ka Pa na min thangṭha ko seh. Bawipa kanmah nih kan in thim hlan in nangmah nih na kan thim cang i kan i lawm tuk. Kanmah nakin ningcang deuh le dawh deuh le ṭhawng deuh le sunglawi deuh in an thangṭhat kho dingmi hna vawlei ah mifim mithiam tampi nei ngeih ko hna nain santlailo tete zong i thim i hmangin thangṭhatnak a co tawntu Pathian na min thangṭha seh. Tuzan zongah sunparnak i pe ṭhan law thangṭhatnak nangmah nih co ṭhan ko. Nang cu kan Pathian na si, kan Pa na si, a kan tlanhtu kan zeizong na si. Kan in biak, kan in lawmh, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Zan i a tlang kan tarmi cu The Position of Believer in Christ Jesus, Jesuh Khrih chungah zumtu vialte kan dirhmun ti khi a tlang ahcun kan tarmi si. Kan dirhmun ka ti tikah zeidah kan zeidah kan sinak a si, zeidah kan lawh ti khi si. Phone kan i chawnh tikah Malay thawngpang kan in hal hna i Malay nan dirhmun zeidah law kan in ti hna i Malay nan dirhmun tiah kan in halmi hna ṭhutnak ah maw na ṭhut na dir lio ma si ti khi kan in hal duhmi hna si lo. Malay ah hin nan re thei tuk maw? Nan khuasak a ṭha maw? An in tlai hna maw? Ram thumnak ah tah nan lan deng maw? Nan boruak le nan thluachuah nan umtu nan re thei tuk maw? Nan si a fak maw? Nan i nuam maw? Pathian nan thei maw ti kha Malay ah nan dirhmun kan in ti lengmang mi hna khi si. Cu bantuk cun Jesuh Khrih ah kan dirhmun kan ti tikah Jesuh Khrih ah hin mirum maw kan si, Jesuh Khrih ah hin mifel maw kan si, Jesuh Khrih ah mithiang maw kan si, Jesuh Khrih ah zei dirhmun in dah Pa nih a kan hmuh ti khi position of believer in Christ Jesus, Jesuh Khrih i zumtu kan dirhmun tiah kan tinak cu si. Zan ah khan thil pahnih te kan vun langhter i pakhatnak ah kan langhtermi cu Efesa dal khat caang hnihnak ah kannih cu Jesuh caang khatnak ah kannih cu Jesuh Khrih ah hin zumhtlak in cohlan kan si ee ti kanmah ah hin zumhtlak kan si hrimhrim lo. Zumhtlak nan si le si lo hi nan i hngal pah cio ko lai tiah ka ruah i minung balte hi mah le mah i hngal i a har tuk i vawlei cung i a har bik cemmi cu mah le mah i hngalh i si. A fawi bik cemmi cu midang kong va hngalh i si. A hlei in Laimi cu kanmah kong pakhat hmanh kan i hngal lo. Mi kong cu kan hngalh dih. Chikkhat te nan khua khan vun kir ta hmanh u law nan khua cio paoh ah khan vun kir ta u. Khan nan thinlung in nan vun kir maw? Nan khua khan vun kir ta u chikkhat tein nan thinlung khan nan vun kir i inn kip ah khan va leng law nan khuami annih te chung, Susui pa te chung, Amen pa te chung, Kawi cung te chung khi ka pa na hngal hna maw ti hna law ah hngalh lo reru cu eh a pa ah khin siangkai di kan si tar deuh bal hna law an keng khin puan ni bah lai an khuk an i bah lai aw Susui pa khi maw ka hngalh siangkai di kan si a nu zong khi ka hngalh khi ani chung cu mu an kut khen lek le ani chung cu cun si a pa zong khi makhen rak si cu a nu zong khi ka hngalh di a lian pa te chung i ta a hngalh e vei ma cu lo pil kan rak tlak lio kan mah thawng in pei na pu rak um hlah ning lan mah chung khi an rak lo hnga kan mi kong vialte nan khua chung kong vialte kha nan nu le nan pa nan pi le nan pu nih hin an hngalh dih hna le sinain cu tluk i mi kong vialte a hngalmi nih cun Bible caang ze da za ti law caang hnih a zah le a zah hnga dingmi cu John 3:16 le vancung khua ummi Bawipa na duhnak tling cang ko seh timi kha a zah le mi kong cinkennak ahcun kan thluak hi a ṭha taktak nain Pathian bia kong le kanmah kong he cu kan i hngal bak lo. Kei hi ta zeitluk in dah ka fel? Kei hi tah Pathian nih tah mifel a ka ti maw? Ka ṭha maw? Ka biachim hi tah duh a nung maw? Midang nih hin tah zei an ka ti ve? Zeitluk in dah san ka tlaih timi hi check caan tlawm tuk lawng kan ngei i midang kong tu kha kan check khawh dih. Hihi kan tlamtlin lo ngai nak nak a si. Mi kong cu kan thei tuk. A ṭhu te phiat a hlei in kan nih Hakha Laimi rim cu Hakha kong vialte khi kan thei dih na kanmah kong cu pakhat hmanh kan i thei lo. Paul nih a timi Paul nih a timi cu kan nun i dap cio lo ahohmanh a tling lomi lawng te kan si. Ṭha tein dai te khin va ṭhu law Pathian hmaika khin khua ruat in thla cam law na tlin lo ning khin ai hmu thluahmah ko lai. Cu tluk in vawlei ah a tling lomi kan si nain Pa nih Jesuh ahcun mifel zumhtlak ah a kan cohlan ee ti cucu na dirhmun le na sining a si. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hika in kan unau pa he bia kan i ruah i na chen i zeidah law tiah ka hal tikah aw Bawipa na rem tiah cun atu hi thisit kan si cang i ram thumnak zong Bawipa nih rem tiah cun a rauh hlan ah kal zong kan kal kho men tiah a ka ti. Ma cucu a sining cu si. Ma cucu vawlei cung ram vialte mirethei a tlangtlatu hna nih an vun tlangtlak i anih a sining cu tlawmpal ah a kal cang lai i kan sinak dang ping a ngei lai i kan boruak kha hika hmun khat te khuasami kha kan boruak vuk ti ai dang ko lai. Cu bantuk cun piangthar le piangthar lo zong hi piangthar paohpaoh hi Jesuh Khrih ah khan mifel zumhtlak ah Pa nih a kan cohlan. Kan Pathian min thangṭhan ko seh. Keimah zong ka fel lo, ka dai a thlang, ka tlin lonak tampi a um ko bu ah Pa Pathian nih Jesuh chung i ka um bak ah khan mifel zumhtlak ah a ka ruah. Cucu keimah i Jesuh i ka dirhmun a si. Cu ka dirhmun nih cun a ka lawmter tuk. Nizan ah bia kan ruah ko lo ma kha. Nizan bia kan luh lai bia kan ruahmi cu atu na kal lai boruak hi na boruak vialte lak a nuam bik cem caan si ka ti. A si lai tiah ka zumh. Na va kal te taktak ah khin zeipi zeipa khi si lo atu kal a te chia cang i nan kal lai cu nan i ralrin lo ahcun molh zong a fawi te hei i ralring u. I lawmh tuknak zong khi na lung hi a ṭhi kho. Cucaah atu ling hi ai nuam tuk. Amah hi cu vawlei ah um rih nain hika Malay um rih nain a thinlung kha cu an kaltak dih cang hna cu a nuam taktak si. Amah cu nan sinah ai pum a um rih nain a thinlung cu ni cu atu hin kan thinlung hi i zoh cio si. Ani thinlung cu a sangpi cang. A khuaruahmi le nan khuaruahmi kha ai lo ti lo. A seihkui in le na seihkui in kha ai lo ti lo. A ruang cu nawlngeitu nih khan a rauh hlan ah khin na kal cang lai timi ṭazeih le amah khan chet a ngeih caah khan a thinlung kha phun tampi si. Cu bantuk cun vawlei kan tlonlen cio ko zong ah kannih piangthar cu pa nih khan awk na fel kan ti cu na fel timi ṭazeih le dirhmun kan ngeih cang tikah zei kan tonnak paoh kan i nuam tuk i mihrut kan law kanmah lawng kan um zongah zuap te kan nih lengmang nak hi si. Hallelujah. A pahnihnak ah Paul nih a timi cu nannih cu Jesuh Khrih ah hin van thluachuah vialte he thluachuah pekmi nan si ti. Thluachuah pek ding dang pakhat hmanh Pathian nih an ngei ti lo. Amen. An pek dih cikcek cang. Jesuh a fapa ngeihchun te hmanh an pek cang hnu ah hin pa nih hin zei thluachuah dah ngei ti seh law zeidah in pe rih seh ti na duh. Cu a fapa cu zeizong vialte rocotu fapa a si. Cu a fapa hmanh an pek i a chungah na um cang hnu ahcun zei thluachuah dah na hal ti. Nang le kei kan ṭuanvo cu ka pa kai lawm tuk. Thluachuah vialte na ka pek dih. Ka ngeih lomi Jesuh ah a um lo caah zeizong vialte a ngeitu ka si caah kai lawm tuk ti lunglawmhnak chim lawnglawng hi kan i zumtu kan rian cu si. Jesuh ah ngeih lomi zeihmanh a ngei lomi van thluachuah vialte he thluachuah pekmi kan si. Cucaah thlalang na i zoh tikah le na inn le na pang na zoh tikah hin lunglawm tein na um zungzal lai. Nai lawm zungzal lai. Zeicahtiah kannih cu thluachuah vialte a ngei dih cangmi kan si. Na ngei nain na kut i a phak rih lonak a ruang cu na puitlin rih lo ca le na herh lo ca khan a si. Na puitlin te tik i cu thluachuah Bawipa nih an pekmi vialte a tolrel khotu ding dirhmun i na puitlin ahcun na puitling zat khan Bawipa nih ban i Jesuh Khrih i thluachuah chiah vialte kha thohpiak ding na si. Nihin ah a kan Jesuh Khrih ah kan thluachuah hmuh ning hi ai tluk ko nain vawlei kan tlonlen ning ah ai tluk lo. Zei ruangah dah ai tluk lo tiah cun a puitling deuhmi kha tam deuh kenter nan si. A puitling deuh lomi kha na ngaih ko zongah khan na pa nih an kenpiak i ei tam deuh pek ahcun an ningcang lai lo ti kha an hngalhpiak caah mah le puitling ning tawk tein Pathian a kan kentar ning a si. Hallelujah. Nizan ah tahchunhnak kan hrawmh hna i fapa na ngei lai, fanu na ngei lai i a pa nih tampi chaw le va a ngeih ko zongah a fapa kum 16 kha motorcycle special he a vahtar, phone a pek, phaisa tampi a pek cun nungak a pherh hna le donghnak ah mi bon lo ai cang ko lai. A pa nih phaisa tampi a ngei ko nain a fapa kha a puitlin hlan lo, motorcycle zong a pe lo, motor zong a pe lo, phaisa zong a tonghter lo. Kum 20 ring lo hung si a hung puitlin ahcun a ngeihmi vialte kha amah kut cungah a ap. Zei ruangah dah a pa nih a ngakchiat te rak ap lo deh cun a ngeih lo caah si lo in a dawt lo caah si loin a fapa kha a pa ngeihmi vialte keng ding le tawlreltu ding ah puitlin rih lo caah si. Hallelujah. Hallelujah. Oh, Pathian mi hman pawl hi ka zoh hna i an no lio te Pathian nih a hmanmi hna hi keimah ani cun ka hmu tuk lo, ka hmu tuk hna lo. An upat hnu lengmang, an upat hnu, an tar deuh hnu lawng ah khin Pathian nih a hman hna. Zei ruang dah hi si hnga ti ka ruat i Moses zong kum 120 a nung i 80 bak tinṭan a kai i kum 80 chung bak tinṭan a kai. Egypt ah kum 40 a kai i ramcar bak ah tu taktak Pathian turun a khal hna hlan ah tu taktak bak ah kum 40 a khal i Moses hi vawlei cung training a kaimi vialte lakah sau cem a kaimi si. A training kum 40 si. Kum 80 a si tiangah Pathian nih hmang rih lo. Tinṭan lawng te si. 80 te kum khat a vun si, 80 in 120 tiang ka Pathian nih a hman i kum 40 chung hi ramcar ah turun rel cawk lo a hruai hna i vawlei cung hruaitu vialte lakah a lung a sau cem timi degree Pathian nih a pek. A peknak a ruang cu a tinṭan a sau tuk caah a si. Zeiruangah dah Pathian nih a no tein a hman hnga lo tiah cun a rak ṭhawn tuk lio a hman siah cun ramcar ah khan a rak thah dih hna hnga. Moses kha Pathian nih miphun dawtnak thinlung a pek ka te i mi a tlangtlak lio hna khan anmah le anmah an i vel a tlaih hna, merh hna i a thah hna kha mu. An hngawng khiah hna maw, an ban maw khiah hna maw, kut bakin a merh hna i thasa lakah a vui men hna. Khat tluk i a ṭhawn lio ah khan Pathian nih Egypt mi hna in Egypt ram in a chuakmi Israel mi hna kha ramcar ah hruaiter hna sehlaw thasa ram i relation an tan i relation an tan deuh hlan i sandan pi ah khan an lubuk in tlaih hna le khiah hna le pakhat tlaih le khiah hna mah kha rili kam ah khan tam tuk a thah hna hnga. Pathian nih zei ruangah dah kan no te hin a rak kan hman hnga lo te cun no te rak hman ahcun thluachuah hi a tawnghtham zia a thiam lo dingmi kan si lai kha Pathian nih a hngalh caah a si. Zei ruangah dah na no te hin duh tawk in khua kan sakter hnga lo tiah cun kan puitlin rih lo caah a si. Na ngeih lo caah a si lo. Zeizong vialte Jesuh na ngeih dih. Na puitlin bak ahcun na puitlin zetin kentermi tampi Bawipa nih an ngeihter ko lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cun keimah hi phaisa ngei lomi ka si. Khua ka ruah tawn i Pathian rian ka ṭuannak hi kum 20 30 dengmang si. Rian kan rian ṭuannak zong hi rian ṭuannak khi a phunphun khi si. Mirang zong hawi tampi ka ngei. Ramdang zong voi tampi ka Mirang a phoihsi zong voi tampi ka ton hna. Ziangmatin Mirang ram zong ah kal cemmi pawl, Mirang hawikom tam cem ngeimi mi tihin zeitin dah si hnga tiah kan nu zin ka phun i a phi cu ka pe lo na a phi ka hngalhmi cu aw kannih chung cu kan puitlin rih lo ca si, kan puitlin lo. Phaisa tampi ngei u selaw hotel kal phun hotel ah kan kal hnga, thil a phunphun kan i nuamh lai kha Pathian nih a rem a ti lo caah a tla cop tein a kan thlak i si ti kha a phi ka hmuh. Pathian minung hna tahchunhnak i kan hrawmh hna bia ka si. Na nih zong ni nah Jesuh ah zeizong vialte na ngei ko nain na ngeihmi vialte Pathian nih hawinak tam i an tho rih lonak a ruang cu na puitlin deuh rih lo ca si. Na ngeih lo ca si lo, puitlin zokzok kha i zuam law namte hman thiam, phaisa kil na chiah thiam, nunzia thiam law thil hruk puan ei na thiam ahcun na pa nih na ngeihmi ka tam chin in an tho ko lai. Hallelujah. Hallelujah! Zeizong vialte Khrih a ngeitu Pathian mithiang kan si ti hi zahan ah kan hrawmhmi hna si. Tuzan i a pathumnak te ka ti ko lai zan ta ka pahnihnak ka chia lai i a pathumnak te ka ti lai i Canglinak khan ka vun thawk lai i vawlei a rak ser hlan khan kannih cu Khrih chungah a kan thim cang ee ti. I kannih cu a ti tikah a chim duhmi cu Paul le Efesa khua i ummi piangthar vialte kha kannih cu a timi khi si. Jew, Gentile ti um loin kannih zumtu nihin Efesa khua ummi zumtu vialte hna Khrihfa nan si kha cu Khrihfa nan sinak hi kum nga zong si ko lai, kum hra zong si ko lai, kum thum zong si ko lai nain ni nih Pathian mithiang piangthar vialte hna nan kong vun chim kan duhmi hna cu Pathian nih vawlei a rak ser hlan pi Evi le Adam an rak um hlan ah khan Khrih i a um hnga dingmi piangthar ding vialte kha Pathian nih Jesuh ah khan an thim cang hna ee ti. Hallelujah! A tanglei khan a vun rel siah cun thim timi nih hin a sullam hi na vun vei deuh rua lo te ka rua. Canga na kha ka vun tolh lai. Amah nih aa lawmh ning in le a duh ning tein ti cu amah nih ai lawmh ning in ti cu ai lawmh zong tuk khi si. Tahchunhnak ah kan fale tete thil thar kan vun cawkpiak hna khin kan fale nak nakin nu le pa kan i lawm deuh. Khi kan fale tete zeitluk an mui va chiat zongah mu mah fale mah fale cu mah nu le pa cu i dawh bik cio khi va si ko. Thil kan vun cawkpiak hna an i dawh lo zongah hodah ai lawm deuh ti cun anmah zong an i lawm anmah nak nu le pa kan i lawm deuh. Voikhat cu tahchunhnak ka vun chim ah khan caan la tuk lai ti kha ka vun phang pah i voikhat cu pa fa kha an i pom i meikam ah khan an ṭhu. A pa hi Rangoon Mandalay te hna tekatu rak kaimi si. Tekatu kaimi si caah Kawl i nungak dawhdawh a hmu balmi kha si. Cathiammi si. A fanu te kha tapchak ah khan ai pom i a pa nih a fanu timi cu maw ka fanu vawlei cungmi ka hmuhmi vialte lakah nai dawh bik tiah a pa nih khan a fa kha ti. Cu nu te a nu i a pa a pu ka ti lai cu a pu kha taphram ah ṭhu a celh bak lo a paw ai hme i khik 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 a ni thluahmah ko. A, fa, a fanu a va pa cu a min ka vun chim ahcun khi ta sin ta sin khin a va thang hoi le phone hna an ka set sual lai a fa min kan a vun a hoi ani pa ma cu cu vawlei cung mi vialte na hmuh lak na hmuh mi vialte lak ah cun maw mi na fanu hi ai dawh bik cun na hmuh ko a paw bik tak ten ani a pu cu thi deng mang khan ani ani nak a ruang cu Keimah hi vawlei cungah muichia kan um lo ti a timi ka si nain fianternak ah ngakchia vialte lakah hin duh a nung lo pawl khi si ve. A ka bakpi a ka amai hi a ka lawng te na khat ti awk phun khi si. A mui khi phun dang tein a chuakmi mi fa mah fa ti vun zoh ah khin duh nunnak muisam a ṭo lomi khi si nain a pa ca cun vawlei cung i nu a hmuhmi vialte lakah ai dawh bik a si. Cucu nu le pa i fale kan hmuh ning a si. Amen. I kan fale kha thil kan vun cawkpiak hna tikah nu le pa kan i lawm tuk. Cu kan i lawmh zong bantuk cun Pathian nih ai lawmh zong cu nangmah kha vun thim i a fapa sinak pek kha ai lawmh zong a si. A duhnak zong a si fawn i Jesuh Khrih thawngin a fa fapa sinak co ding i co dingin a kan khaukhih a ti. A cung le caang li ah khan kannih cu Jesuh Khrih ah thim kan si ti. Caang nganak ah khan a fapa sinak co dingin khaukhih kan si ti. Khaukhih cu hlanlio biaholh si kan fale nih nan thei ma thei lo dik cu ka hngal lo i khaukhih ti cu a hlan kan piin program rak chiah piak i thlen awk ṭha ti lo i rak timhtuah cangmi khi khaukhih ti si. Tahchunhnak ka chim siah cun Lailei contact ka hman lai i vokte pakhat kai zuat, vokpa te ka zuat i sumli a hung si ah khin Na vokte ṭha ko e zuar na siang maw an ka ti. Thlacamnak kan duh i ti an ka hal. Ai hi cu zuar ding ka timi si lo. Ka fapa hi nupi ṭhi ding kan si. Ka fapa arsa thah caah ka khau khihmi si a ti siah cun ting zeizat na pek zong a zuar lai lo. A ruang cu a pa thinlung ah khan makha vok kha a fapa ca i arsa thah piak dingah a rak timhtuah cangmi si. Let khawh si ti lo ma kha a pa nih a khau khihmi timi cu si. Kha Pathian khau khihmi kha zeitik hmanh a let khawh si lo. Cu bantuk cun ni nih piangtharmi vialte hi Jesuh Khrih ah thim nan si e ti khau khih nan rak si e ti. Hallelujah. Hallelujah. Zeitik ah dah khau khih kan si te cun vawlei ser hlan na chuah hlan pi khan alien khi aa sui khi aa cer khi aa mang khi Jesuh Khrih ah ka thim cang te ti a thimmi paoh nih Khrih khamhnak kan co e ti. Hallelujah. Hallelujah. Me hi Khrihfa tuanbia chung vialte an i debate mi subject si. Mirang holh cun election kan ti. Election ti cu ka ra i anih ka thim ko, anih ka thim lo, anih ka thim ko, anih ka thim lo, anih ka thim, anih ka thim lo. Ka duhmi paoh kha ka thim ma kha election ti cu si. Pathian nih nanmah hi vawlei cung mi vialte si law khi khi thim hnga, khi khi thim hnga lo, khi khi thim hnga, khi khi thim hnga lo, khi khi thim hnga, khi khi thim hnga lo. Cu bantuk cun Efesa khua ummi zumtu vialte hna Pathian nih hin Pa Pathian nih hin Jesuh Khrih ah vawlei ser hlan pi khin amah ta si dingin thim cangmi nan si e ti. Hallelujah. Hallelujah. Mah cu biatak tein an i al i debate an tuahmi subject a si. Pom ning a phunphun um i kei ka hmuh ning cu Bible le a langhter ning paoh khan a zummi ka si caah ka zumh ning khan ka chim i online a rak ngaimi nih a pom lomi tampi um zong an um kho te men. Kei ka hmuh ning ahcun Bible nih a langhter bantukin vawlei ser hlan pi hin a rak ka thim cang. A sullam cu ka pianthar hi ka kawl caah a si lo. Keimah ka fel caah piangtharmi ka si lo. Crusade ka kai ca zongah ka piangthar lo. Crusade ka kainak cu Bawipa nih piangthar seh tiah ka duh caah a bia ngaihnak le lam a ka hruaitu khi si. Zeizong vialte a thawktu hi amah a si. Pa nih a ka kawh caah pa nih ka zumh zong hi pa nih zumhnak lung a ka pek caah ka piangthar ti hi Bible nih a ka cawnpiak ning le keimah nih ka fian ning si. Hallelujah. Tette ka vun piah hmanh lai i Adam kha a tlau i Eden dum in an chuah hnu ah khan burbuk ah an nu he an i thup i zeiti pungsan in dik an i thuh kha cu Bible nih tampi chim lo caah a caan a rau i ka chim lai lo. An i thuhnak khan pa a va kal i Pathian nih va kawl i Adam khoika dah na um e tiah a ti. Adam nih burbuk tang khan a aw thei i Bawipa hikan ka um kai thup ka ning a zak i kai thup a ti. Sualnak nih hin Pathian he kan then. Sualnak nih Pathian he a dangdang ah kan chiah. Cu sualnak nih Pathian a kan then lio caan ah aho nih dah a kan kawl? Zeiruangah dah pa he kan i ton ṭhan? Misual nih maw Pathian hi a kawl lengmang i voi tam tuk a kawl hnu a hmuh maw? Amah nih dah a kan kawl ti hi atu i kan suainuaimi hna bata hi si. Nangmah nih maw na kawl na kawl i tete in khan voi tampi ka theihmi cu aw nannih cu ziah nan pianthar khe yan pe nan kai lo cu kei cu crusade le camping hi voi sarih pe ka kai i a voi sarih nak ah ka pianthar cu Pathian hi kawl pei hau cu ka kawl lengmang i pei Bible zong ah pei kawl u nan hmuh lai ti si kha king u la in ka on nan si lai ti kha mah cu ka kawl lengmang a donghnak ah pangki ah Pathian cu ka tlaih ko ai kham rih to rih to ka ten kanmah nih maw Pathian hi kan kawl i kan hmuh maw amah nih dah kan kawl ti kha atu i hrawmh kan duhmi hna cu si. Bible nih a kan cawnpiak ning ahcun kanmah nih kan kawl caah lung Pathian a lung a dong i si lo si le kanmah nih Pathian umnak kan hmuh kan kawl caah Pathian hi kan duh tuk caah maw Pathian he kan i ton amah nih dah zumhnak lung a kan pek i a bia ngaih duhnak thinlung a kan pek i a bia kan ngei kan pianthar ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna cu si. Cathiang nih a kan hmuhsakmi cu vawlei ser hlanpi khin amah nih a kan thim ee ti. Hallelujah! Hallelujah! John dal 15 caang 16 na zoh siah cun Jesuh nih a zultu pawl kha nanmah nih nan ka thim lo, keimah nih kan thim hna. Matthai, Luke, Peter, Andrew, Philip, Paul tiah pei keimah nih pei nan min in kan auh hna i macun ka zultu nan can ko cu nanmah nih maw nan ngakaihnak sur kha nan chiah Bawipa kan zul lai tiah nan ka ti keimah nih Peter na sur kha chia ngatlaitu na sinak khan mitlaitu kan ser lai an thimtu kha ho si Andrew Philip thingkung tang na ṭhut lio ah khan ho nih dah an kawh keimah nih kan ko lo maw i ruat u keimah nih kan thimmi hna nan si caah a hmun hnga dingmi thei va tlai u tiah John dal hlei nga hlei ruknak ah thazaang a pek hna. A hmun hnga dingmi thei cu zei le si tiah cun vawlei cungah a hmun hnga dingmi thei cu inn zong si lo, motor zong si lo, phaisa zong si lo, a hmun hnga dingmi cu thlarau lawnglawng hi si. Hallelujah! Hallelujah! Jesuh nih zultu vialte a thim hna nak a ruang hi thlarau tlau tlai ah khan si. Vawlei cung i a hmun hnga dingmi cu minu mipa sinah thawngṭha na chim i a pianthar a si siah cun a thih zongah a thi lai lo. Vawlei i phum a si zongah a tho ṭhan lai. Hallelujah! A rawh zongah a rawk lan lai lo. Vawlei ah a nunnak rethei um hmanh selaw van ai din ding a si. Vawlei i a rawk ti hnga lo dingmi cu thawngṭha na chimnak in Thlarau Thiang nih a tlaihmi nunnak thlarau lawnglawng hi vawlei ah a hmun dingmi si. Cucaah Jesuh nih keimah nih kan thim hna i nanmah nih nan ka thim lo ee ti. John dal ruk dal 30 le dal sarih, John dal ruk caang 30 le caang sin a rel siah cun ka pa nih a ka pekmi vialte kha ka sin an ra ee ti. Jesuh nih a timi cu ka sin i a rami paohpaoh hi ka pa nih a ka pekmi paohpaoh kha ka sin an ra ti. A ka pek lomi ka sin an ra kho lo ti. Amen. Ka sin i ka pa nih a rak ka pekmi vialte kha ka sin an ra i ka sin i a rami vialte kha ni hmanung bik ah pakhat hmanh tlau loin ka chuahpi dih hna lai. Cucu pa nih a ka thlahnak i a ka khinhmi rian si ti. Pa nih Jesuh sinah a kan thlah lo ahcun ahohmanh pa sin kan phan kho lo tinak khi si. Caang khat kan vun hrawmh rih hna lai i John dal ruk caang 40 le caang li na rel siah cun ahohmanh ka sinah anmah duh in an ra kho lo. Ka pa nih a dawh hna lawnglawng ah ka sinah an ra kho ve ti. Hallelujah. Tuzan i ai pummi hi minung lei in Pathian a kawlmi nan si. Zei nan ti lai? Lam ah khan i tong law. Zei nan ti hnik tiah mi nih hal hna selaw. Aw, crusade kan ngai lai. Crusade ngaih cu zei dah si? Pathian bia ngaih kha si. Crusade ngaih cu minung lei in Pathian kawl kha si. Sihmanhsehlaw minung lei biachim cun Pathian a kawlmi nan si nain thlarau lei le mit hmuh lo lei Pathian khuakhannak cun atu crusade te hna hi Pathian nih an kawlnak le an kawhnak le thimmi na sinak hmelchunhnak tu khi si. Hallelujah. Hallelujah. Biatak bian ka chim a si siah cun minung nih Pathian kan kawl lo, Pathian tu nih minung a kan kawl. Tuzan crusade na ngaih zong hi na rian a tampi ko nain na va ra kherkher cu. Zei na ra tuah? Na ratnak a ruang cu Pathian nih pei a bia ngaih duhnak thinlung an pek in na rat ko cu. Ziah na ngan a dam sizung ah um khomi na si ko ṭung. Ziah ni na accident na ton lo? Ah? Accident na ton lonak hi ralrin tuk in man a um. Nihin ah zei nan ti kha? Oh, aircon ka vun tlau cu. Ni na aircon nan tuahnak khan inn dot dot ah na kai, dot hnih, dot thum cungah na kai nak khan ding te zong khan vun tlak i ke phin bul i sizung ah um kho na si ko ṭung. Ziang na tlak lo. Ziah nihin ah ngandam te na um i na rian in na rak rat i na ba ko na ni ziah biakinn ah na rat i Pathian bia na ngei ho nih dah damnak an pek Pathian a si lo maw? Amen. A bia ngaih duhnak thinlung an petu hi nangmah ko tho ma si? Pathian a duh phun hrimhrim man na si. Na nu nih an rak hrin ah hin nang cu Pathian duh phun man na si. Thlarau minung cian man na chuah. A ho paohpaoh hi Kan zaten sual fa lawngte kan si caah kan taba uh ah Pathian a duhmi ahohmanh kan um lo. A ralchiami zong Pathian kan duh. A ralṭhami zong kan zual kan duh lo. Mirum zong an duh lo. Misifak zong Pathian kan duh hlei lo. Kan ko tho hin tuzan i Pathian bia ngaih in a ratnak a ruang hi Bawipa nih an thimi an kawh-awhnak aw dawk a si. Amen. Amen. Aw tuzan i nang na ṭuanvo cu Bawipa tuzan lawng bak ah na ka thim ka theih kai lawm tuk. Na rak ka thim hi vawlei serlan pin pei ka bo ah na rak ka hngalh dih cang hi. Hi tluk ka tling lo nain hi tluk caan saupi ka vak nain na ka thim cang nak kong atu lawng pei ka theih hi tiah Bawipa kha Bawipa kai lawm tuk. Kei cu Jesuh Khrih ah na mithiang si dingin thim cangmi ka si atu lawng kai hngal ka pa kai lawm tuk tiah ti law amah Jesuh ah khan thim na sinak kha tak an a tling lai. Hallelujah. Hallelujah. Kannih cu Pathian nih Fapa Jesuh ah khan a rak kan thim cang. Nan ti lai mi cu ah ma cu sia cun Pathian cu ṭia lo cu ta. Atu i zutama pawl le lamkam i rim a rilmi hna khi thim hna lo tinak si lai cu. Hell kal ding ah thim hna tinak si lai cu. Kannih pawl tu hi cu an thim hna na ti caah a va fiang. Eh, kei cu khamhnak ka co i ka fiang ko kanmah kong tu ahcun siapa na chimmi hi ka lungtling. Kei cu zu zong ka ding ti lo i ka piang thar i Jesuh ah pa nih ka thim ka lungtling. Sinain siapa nga ma cenat te bu kei cenat lomi cu lamkam i zu a dingmi hna khi ta Pathian nih maw hell kal ding ah thim hna ziah thim ve hna lo ti kha hal lo awk a ṭha lomi biatak a si. Pathian minung hna ahohmanh hi hell kal ding ah thim kan hau lo. Kan zate hi hell kal dih ding lawngte kan si. Hell kal dih ding lawngte kan simi chung khan vel a kan ngeih caah a duhmi kha a kan thim. Hohmanh hi rak kan thim hlah sehlaw Pathian hi sual phawt awk pakhat hmanh um lo. Vawlei cung mi vialte hi billion zat dik kan va si hnga, pasarih ma kan si hnga, pariat ma kan va si hnga, zeizat paoh kha va si ko seh. Vawlei cung mi vialte hi kan zate in hell ah kal dih u selaw Bawipa ziah hell kal dingah na ka thim tiah ti law Bawipa nan leh lai mi cu ka fa nangmah hi hell kal dingah kan thim lo misual na si caah sual a tuahmi na si caah na tuahmi man bak kha na zun bia si tiah an ti lai i kan zaten hell ah kal dih Pathian hi sual phawt awk pakhat hmanh um hnga lo. Cu sual hell ram lei a kal cuahmah mi hna chungah khan vel a kan ngeih caah mi zeimaw kha a kan thim. Hallelujah. Hallelujah. Ahohmanh nih nang zu va ding tiah thim na hau lo. Zu ding ding ah thim a um lo. Hell kal ding ah thim kan hau lo. Kan zate hi zu ding ding lawngte kan si. Kan zate hi nupa sualnak tuah ding lawngte kan si. Kan zate hi vawlei ah uico bantukin a nung ding lawngte khi kan si. Kan nun lomi tu hi Bawipa nih vel a kan ngeih caah kan thim caah a si. Hallelujah. Hallelujah. Na vun fiang lai dah tiah ka ruah. Ngakan in ka chim hmanh lai. Ngakan pakhat kan ngei tahchunhnak in ngakan pakhat kan ngei a chungah nga thong nga an um i ti nih a vun sian ciammam i an vung lan i cu a lanmi chungah cun ngan lan ti kha kan hngalh i kan nupa farual khan aw sawng kan i lak i a lanmi chungah khan kan khamh khawh tawk kha kan khamh hna i kan fim hna i ngakan dang ah kan chiah hna i kan zuat ṭhan hna. Ngakan pawl i nga nih khan thlanglei a vung lanmi nih khan i thawh in nanmah miat hna nan leih tuk. Zeiruang dah tlawmpal lawng kha nan thim nan nan khamh hna ziah kan dihlak in na kan khamh cio lo tiah tinak nawl an ngei lo. Ngakan a bo i a lanmi hna kha cu an zatein hell ah ti um lonak ah maw ramlak ah maw a lan dih ding lawng te an si. Sinain vel kan ngeih hna caah kan duhmi zatte kha kan khamhmi hna zatte kha kan khamh hna bia khi si. Pathian minung hna ahohmanh hi Pathian nih hell kal dingah thim a haumi ahohmanh kan um lo. Kan zate hi hell kal dih ding kan si lio caan tu ah a vel ngeihnak thawngin mi zeimaw hi khamhnak a kan coter. Hallelujah. Pathian hi thim in rian ṭuanmi si. Pathian hi thim a mang bakmi Pathian a si. Pathian nih miphun vialte lakah Cain Adam nih fapa pahnih vun ngeih hna i fapa pahnih lawng a ngei hna lo i tampi a ngeihmi hna lakah Abel ai thim. Abel kha upa nih a thah caah Cain ai thim ṭhan. Ai thim ṭhan. Cain sorry Set ai thim. Vei ai o ah khan Abel ai o khan Set ai thim. A vun hrin hna Abraham nih fa vun hrin i Abraham tefa lakah khan Isaac vun hrin i Isaac nih Jacob le Esau a hrin i Jacob ai thim ṭhan. Jacob nih fapa 12 a vun ngeih i siangpahrang Jesuh hringsortu dingah Judah ai thim. Tlangbawi phun dingah Levi ai thim, a dang a thim hna lo. A ra ṭhan i fa tampi Judah nih vun ngeihmi hna lakah David ai thim. Vanmi rial cawk lo lakah Pathian nih zeimawzat kha Pathian ai thim hna. Tesa phoh lo dingin tesa phohmi vanmi rial cawk lo an um lio an um lio caan ah a tlu ti lo ding bakin vanmi zeimawzat kha ai thim. Buai na duh maw? Pathian buai hnawh na duh maw? A ra Jesuh cu a rung chuak i a vak i ka zultu dingah biatak ka chimmi vialte hi vawlei ka kaltak hnuah minung tampi sinah thawngṭha run phuangtu ding ti minung 12 Peter, John, Paul, Philip, Andrew ai thim hna. Pathian hi thim a hmangmi Pathian si. Amah nawl a si. Ka duh ah Jacob ka thim i ka duh ah Esau ka thim lo. Rom dal kuan a rel siah cun zaangfah ka duhmi hna paoh kha ka zaangfah hna i vel ngeih ka duhmi hna paoh kha ka vel ngeih hna. Keimah nawl a si ti. Hallelujah. Hallelujah. Buai a duhmi nan um maw vun buai hmanh u. Paul nih a chimmi a phi kan pek lai. Paul nih Rom dal kua caang kulnak na zoh si cun maw mi pa ziah hung thaw i Pathian hi a ṭia lai ma ṭia lo tiah na ti lengmang tahchunhnak a vun pekmi cu um sertu le tlak he kan i lo e ti um sertu nih tlak hlumpi ai chia i a duhmi kha lak i a hnuai hnuai zun um ah a ser ko tahchunhnak Bible ahcun zun um cu a um lo e um hme ah ser a duah um ngan ah ser a duah ukang ah ser a duah peipahau ah ser a duah panu chiahnak ah hman um sertu pa nih a duhmi design paoh kha sernak nawl a ngei lo maw nannih cu tlak nan si Pathian cu um a si um sertu a si a duhmi paoh kha a duh ning paoh in a tuah ko ee ti hallelujah hallelujah cu a duh ning paoh in a tuah lio ah nang le kei kan cung a tuahmi hi zeitluk in dah sunlawi nangmah le keimah hi dawkaw Jesuh ah thim kan si cu hallelujah cu nak i a nuam deuhmi zei thil dah um cu nak i thluachuah a simi zei dah um ti keimah Pathian rak si ning law kan thim hna lai lo Ah, kan thim bak hna lai lo. Laimi ah tlawmte lawng ka thim le ka thim hnga dingmi hi ho ding an va si hnga ka hngal lo. A thu in tuzan ai pummi hi thim phun nan um lo. Keimah Pathian hei si ning law Keimah Pathian si ning law nan mui nan sam nan fel le fel lo ning ka zau tikah kan thim hna lai lo. A donghnak ah keimah le keimah zong kai thim ve lai lo. Thim phun kan rak um lo. Amen. Thim ding bak kan rak su. Tesa kan hei ngeih lo ning, kan dai va thlan ning, kan mui kan sam, Bawipa ca rian kan ṭuan khawh ning cuai vun thlai ah hin thim phun kan rak si lo. Sihmanhsehlaw a kan thimnak a ruang cu a vel ruangah si. Hallelujah. Hallelujah. Thimmi kan sinak nakin vawlei ah a nuammi thil zeihmanh um ti lo. Thluachuah kan hmuhmi vialte lakah a sung cemmi cu kei cu Bawipa nih a mithiang si dingah a ka thimmi ka si. Zeitik ah dah ka thim? Vawlei ser hlan pi ah khan thim ciami ka si. Cu vawlei ser hlan thim ka sinak cu zeitik ah khan dah kai hngalh tiah cun ka pian thar bak ah khan kai hngalh. Hallelujah. Hallelujah. Na pian thar bak ah khan thim na si hi nai hngalh ve awk a si. A piangthar rih lomi pa kong ah khan cun meeting va ṭhu duh hlah u, nannih nan rian si lo. Tahchunhnak ah hi ka unau pa hi nihin ni tiang va piang thar hnga lo. Ah ni cu sia cung chim ning cun thim lo bia si ko lai. Khrihfa upa zong a ṭuan, chairman zong a ṭuan, atu tiang i a pian thar lomi cu thim lo si lai tiah a kong ah agenda va ceih hlah, na ṭuanvo zong si lo. Cun thaizing ah zeidah Pathian nih khua khan lai ti kha kan hngal lo. Ni nih piang thar bak lo kan timi thaizing ah Pathian nih a lung a thlen lai na hngal kho maw? Hallelujah! Nanmah cio zong hi Laitlang nan um lio ah kan hnabei a seimi hohmanh nan um lo dawkaw. Male nan rai pei Pathian bia nan ra ngai ma tin putpet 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 tiah nan i thlen i nan mui vialte Bawipa nan thlen dih ko hna cu. Kanmah cio zong cu aho nih dah mikhipa te khi Pathian nih a lung a thlen lai tiah ho nih dah rak hngal le? Hohmanh nih kan hngal lo. A vel thawngin a caan a phak te tikah Pathian nih a bia kan theihter i hrinṭhannak kan co hnu ah aw hrinṭhannak ka co hi Bawipa vawlei ser hlan pin pe siman king na rak ngeih i Khrih ah na rak ka thiam cang mi si hi atu lawng kai hngalh ko hi tiah kan ti. Hallelujah. Hallelujah. Hi khau khi Pathian mithim kan sinak hi Khrihfa innchungkhar khar biathli a si. Piangthar lo sinah va i suainuai ding a si lo. Na suainuai hna zong an fiang kho lai lo. Kan nu he hin kan nu hi kum thum ka hngah. Kum thum kan i hngalh hnu ah nurse kai kum thum ka hngah. Kei cu mi harsa ka si i Falam ah nurse kai in ka vak a lang in chun ah ka va leng tawn i chuncaw kan va ei ṭi tawn buti te khi chun ah. Kei cu mi harsa te ka si caah a chuncaw einak fangfang le mungpung hi ngaw te hi ka rak put peng hi ngaw te khi pan te khi. Ani keimah nang phaisa ngei deuhmi si. A no lio te ah. Voikhat hmanh a ka dang bal lo. Ah, mah ka kha kan i um hnu ah ka chalh ah ka dua. Ka sifah na rak hngal ko. Nang phaisa duh tawk in hmangmi na si. Hakhan laingka te kai cit ka lemi ka kal hnga dingmi laingka khi kai cit. Falam ah ka ṭum. Sabuti dawr te khin ka hnga a rung i chuncaw kan ei makha di khan zanlei ka le a kaimi motor te kha kai cit Hakha ka tlung. Ma cucun Hakhan Falam ah chun ṭhing te khin ka va tong tawn. Voi khat zong he na bus man te ka ti lo. Chuncaw tu tan cu keimah nih inn dang keimah peng nih cun chuncaw ka dang. Mungpung laksawng te kha ka put peng ka put mi hi punghra zong ma si ka chalh a ka ti mi cu Kei cu ka nungak lio ah padang ka duh lo ti a ka dawmi nih ka dang hna seh ti kha ka ruahnak si caah si te. Kan i um taktak lai rak hngal ning law fak deuh in dangh zong kan rak hauh hnga tiah ka ti. Ka chim duhmi cu Pathian nih zei khua a khan lai kha kan rak hngal lo nain zeizong vialte hi Pathian nih a khau khih dih, a suaisam dihmi chungah khua a sami kan si. Pathian kong ka chim tikah hin ka telh lengmangmi cu there is no accident for God. Pathian ca accident zeitik hmanh um lo. Na pianthar zong he lau hlah. It's not accident. Oh, a lung ai thleng khui khamh lang. Oh, a nia ruah lo pi na lung ai thleng lo. Pathian ca ruah lo pi um lo. Ruah cia lawng te si dih. Hallelujah. Cu a program a si man king chungah cun nangmah pianthar ding hi dok a program a si cu makha kong kha tu kan hrawmh mi hna si. Vawlei cungah ralpi pathumnak tho lai e, caan dong lai e, cu si lai na timi vialte hi Pathian planning lawng te si dih. Zei ral a thawh zong hi na thinphan tuk awk um lo, na thinphan zong ah ṭhu lo, amah program ning tein kal. Vawlei hi theologian tampi nih an ruahmi cu Nazi sertu he ai lo ti an ti. Pathian nih vawlei le minung vialte hi a ser i a sermi minung kha a kaltak top i anmah tein an i tlangtlak i an i zohkhenh ti a timi zong an um. Nazi serpa nih nazi a ser i a ser dih hnu cu dawr ah khan ap i dawr ap cang hnu ah ka sermi nazi ti kha a va veh ti lo bantukin Pathian nih van le vawlei minung vialte hi a ser i a ser ciam hi a tlangtla ti lo a ser khan ani a ṭuanvo a dih i minung nih vawlei han tolrel ti a timi an um. Sinain Bible na zoh ahcun khata khan a si lo. Pathian nih van le vawlei a ser hram thawk in a dongh tiang a planning hi tling tein a chiah dih. Hallelujah! Pathian program lung ah hrawh khawh si lo. Na nun ah accident zeitik hmanh a um lo. Na cung i a cangmi vialte hi pre-plan Pathian nih cu tinin a suaisammi chungah pakhat hnu pakhat a tlamtlingmi si. Cu Pathian program vialte lakah pakhat a sunglawi tukmi cu zeidah si tiah cun hi pa hi ka khamh lai, hi nu hi khamhnak ka coter lai timi hi amah palen lawng te si. Hallelujah. Zeitluk in dah sunlawi. Cunak a sunglawi deuhmi Khrihfa biathli um ti lo. Kei hna thim ka si hi kai lawm tuk. Kei hna ka pianthar hi kai lawm tuk. Ka bawa i kai lawm cemmi cu ka pianthar hi si. Hallelujah. Ka rianṭuanpi hawi vialte hna zong zeidang zeidang mi thil ka zoh hna hin ka hngalmi hna hi a um lo vun ti ah khin ai sia cung na nal deuh sual hnga maw tiah a ka lunghrinhmi zong nan um lai nain a caan ahcun hi thil cutin vun si deuh selaw ti khi cu ka suaisam caan um nain a ho ngaingai hi ka hngalmi hna an um lo. A ruang cu ka bo ah hi kai cenat tuk cu ka bo ah kai cenat tukmi cu ka eimi rawl ruangah si lo, kai hrukmi thil ruangah si lo, ka kalmi hmun ruangah si lo, Jesuh ah mihrin ṭhan mi piangthar ka simi te hi fawh nun man ngei tukmi pasal ṭha kai ruahnak si ko cu. Amen. Cunak a sunglawi deuhmi um kum zeizat kan nun le zeiti kan nunnak in Jesuh Khrih i mithiang mi piangthar thimmi kan simi hi zeidang vialte nakin a sunglawi cemmi a si ti hi tuzan ah hrawmh kan duh hna i zeiruangah dah Jesuh Khrih ah cun vawlei ser hlanpi khan a kan khaukhih i a kan thim tiah cun cang lina kha van zoh hmanh law vawlei ser hlan in kannih cu Khrih chungah a kan thim. Cucaah dawtnak in a hmai ah a thiangmi le soi awk um lo tein kan um awk a si ee ti. Thimmi na si, thimmi na si nai hngalh si ahcun zeitin an um awk si cun vawlei ah hin thianghlim tein kan um awk si. Amen. Amen. Nai lawmhnak kha zeidah na langhter lai? Nun thiannak in le soi awk um lo tein vawlei ah kan nun awk si. Kan i lawmhnak kha zeidah kan langhter lai? Pathian a ngaihchiatnak hnga lo ding ca soi awk um lo tein le thiang tein nun ding ah hin Cathiang nih Bawipa nih an thim hna nak a ruang cu thiang tein zei in ti zei thawng in dah nan thiang lai ti dawtnak in e ti dawtnak in thiang tein le soi awk um lo tein an um lai ti dawtnak i thian ti hin an vun fiang maw fiang lo cu ka hngal lo i fale cawnpiak ning pahnih um i pakhat cu kuak na zuk cun na hngal maw chet dih lang kan bengh la he Thei ko lo mei? Na pa hi a thin tawi tukmi ka si. Fung hin kiak dihlak in kan tuk le na celh le celh lo zoh. Kuak na zuk cicet ahcun tiah pa le nih kan ti tawn lo ma kha. An zuk sual ahcun hreh pek kan i lak ka lai le cun phawk tiah huam chungin a tumi zong rak um bal lo hngalh lo si an fale. Makha chimh ning pakhat si. Chimh ning a pahnihnak cu kuak zu hlah mu ka fa nang cu kan dawt tuk i ka fapa upa bik na si rocotu na si caah kan dawt tukmi na si caah kuak na zu lai lo mu ka fa ti khi chimhnak a pahnihnak si. Cu tikah a fapa le pahnih nih khan pa cawnpiaknak dang ve khan ngei i fung i tukmi pa nih cun a pa kha ṭih bak cakei ṭih bantuk bak khan a ṭih i a pa um ah cun a ther bak khan ther i fel tuk a pa um lonak ah cun ar hren kha khi lo i a vak i a sual taktak khakha fale nun ah tampi kan hmuhmi si sinain a pa nih a dawt tukmi kha ka fa nang cu kan dawt tuk i Nangmah lawnglawng faw kan bochan i bochan ding dang kan nei lo. Na u le na nau vialte hna lakah na u le cu nu lawng te an si, mi sin kal ding lawng te an si. Na u le nih fa an ngeihmi tu le fa vialte hi nangmah nih fawh ka fa na run zoh hna lai cu. Nang cu kan dawt tuk i chimh na ngai lai mu ka fa, kan dawt tuk te na vun ku puk te na vun hnamh se cun a nunnak nih khan rian a ṭuan i sual ka vun tuah lai tiah khan a pa dawtnak kha van ruat, sual ka vun tuah lai tiah a pa dawtnak kha ruat. Ka pa hi cawnpiak thiam tuk i ka ngakchia te hin ka fa nang cu upa bik na si, kan dawt tuk i pastor ṭuan ding na si hi na hngal maw ka ti. Hi cen te ka si hin pastor ṭuan ding bak khan ka hna hin a rak ka ruanh peng. Pastor na ṭuan lai na hngal ko lo mei, pastor ṭuan ding na si ti a rak ka ti peng i ka tluk rilh caan le ningcang lo deuh tete ka vung um caan cu um pah ve ko nain a tam deuh ka nun lam thluan i ka nun a ka cawm kengtu ka pianthar hlan vialte ka pa nih ka ca a ngeihmi dawtnak le a ka bochan tuk ning le a ka sik bal lomi ka ruat ka pa hi ka rak ṭihzah tuk i mah nih cun ningcang tein tlangval lakah hin a rak ka ṭhanternak hi a bik a si. Pathian nih vawlei ah thianghlim tein nung hna seh ti a kan duh. Zu na din ahcun mu cancer na ngei lai, kuak na zuk ahcun na cuap a rawk lai, cucun na tuah cun hell ah na tla lai ti kha cu Pathian nih ai thimmi lamthluan si lo. Ka fa kan dawt tuk cu vawlei ser hlan pin ka fa kan thim cang i rocotu ah kan thim i tiah a dawtnak tu kha a kan theihter i cu a dawtnak ruang tu ahcun vawlei ah thianghlim tein kan nun khawhnak tu hi si. Hallelujah. Hallelujah. Rengh le tlerh si loin a dawtnak an si. Keimah hi paral ṭha tuk cu ka si lo nain tlerh cu ka ngah lo. Tlerh cu tlerh cu kai ziak lo. Rak ka tlerh law cet nilin linh ka lo le rak ka hro hmanh ka hak chin lengmang le. Ka ngakchiat lio ka chim tawn. Tangrit ka kai lio ma si. Nungak nih ca ka kua hna kaw ka notebook lakah khan ka unu nih a hmuh. Chuncaw ka ei lio ah na ningzak lo maw cu sin kan kaitermi hi nungak ma na kawl te cakuat zong cu ka hmu lo. Hi ko te khi va si ko cu ngakchiat lio lalpan cakuat khi ka nau kha khoika dah cakuat cu a chiah ka ti. A hmaih pung a hlonh ti ka va ka le ka va hlai. Ka phiat ka phiat i ka hmuh ṭhan. Kan nu um ko nain ka hei chim ko i kha cu ngakchiat lio tuk si ko i. Makhan aw a ka sik kha a ka rakmi kha ka duh lo. Chuncaw kai lio pakhan ka chuak i inn leng khan ka dir i buhmu ka ka chung buhmu kha pakhat tetein ka phut. Pakhat tetein ka phut. Voikhat ah phut lo khin mu khat tete bak khan thang taktak in ka phut. Ka unu cu rai hreh pek ai put i a ka ṭhuat i a huam chung a ka tuk. Ka bu speed pakhat hmanh ai thleng lo. Tiah ka phut. A dih cikcek hlan lo mu khat tete phut cu sau tuk a rau. A ka tuk ai aw zong ka ti lo punghman te khan ka phut ko. Pa cu tlerh a ngah lo. Zeilawng nih dah kan khuai te cun dawtnak tu nih cun dupdep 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 a kan ti a kan ṭahter ko. Ka pa nih ka fa kan dawt tuk a vun ka ti ahcun ka mitthli a tlak man kha ka thei lo. Dawt cu ka celh bak lo. Amen. Rak phunphai cu ka celh tuk. Men le yau cha ve ba le. Rak cu pei lo. Sinain zeidah ka ngam lo ka celh lo cun dawt tuk cu ka celh lo. Khi ka kuai nih ma kha kha Pathian nih thlen a kan timh ning lam a si. Hallelujah. An dawt tuk. An dawt tuk tiah misual pa nih a vun theih ahhin lungkuai lo lung a nga lo. Lung a kuai. Bawipa keimah bantuk hi maw na ka dawt? Dawt tlak lo ka nu le ka pa hmanh nih chawnh an ka duh ṭung lo. Ziah keimah te na a ka dawt ti Pathian dawtnak vun theih ahhin cun lungkuai man di law kha ṭha lo. Cu kan lung a vung kuai mantertu cu na tu ahcun na thi lai, hell ah kan thlak lai ti tlerhnak kha cu ka fa hi tluk na sin ah hin kan thim dawkaw ka rocotu na si. Kan dawt tuk. Zeitluk in dah kan dawt cun ka fapa ngeihchun pek tiang kan dawt na ca thihnak a tuar timi thawngṭha kan theih tikah a celh bak in kan celh lo. O Bawipa kan ti. Zeitluk pa ṭhawng ṭhawng an kek an mitthli Dawtnak cu nun a khehkhuai tuk caah a si. Kha dawtnak ruangah khan thiang tein um u law ti. Hallelujah. Makha Pathian dawtnak nih khan thiannak lam in hruai seh. Ṭihnak le tlerhnak ruangah si loin Pathian dawtnak na hngalh ruang tu khan thiang tein soi awk um lo te khan um u law ti. Soi awk um lo le thiang tein timi ah hin na vun philh hnga lo dingmi cu Pathian mithmuh i thiang te kan umnak hi Jesuh thawng lawnglawng in si. Mah thiang te hi pa na si ahcun nan nu ca tal ah thiang. Nu na si ahcun nan pa mithmuh tal ah thiang. Nu le pa na si ahcun na fale mithmuh tal ah thiang. Fale na si ahcun na nu le na pa mithmuh tal ah thiang. Na innpa na chakthlang sin tal ah hin thiang. Na Khrihfabu sin tal ah hin soi awk um lo um lo. Mah kha thian a timi cu si. A Pathian sin i kan thiannak kha cu Jesuh thawngin mithiang kan si. Atu ah Jesuh ah thim nan si i vawlei ah dawtnak in a hmai ah thiannak le soi awk um lo tein nan um awk si a timi hi hi society hi si hi. Hi vawlei kan nun kan tlonlen i minung i soisel awk um lo tal hin nan nung kho lo maw ti khi ti duhnak si. Hallelujah. Cucaah cun Pathian minung hna kannih cu Jesuh ah thimmi kan si. A sunglawi taktak. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Thim na si nei hngal maw? Cu thim na sinak cu na thian caah thim na si lo fo e. Soi awk um loin thim na si kha si loin vawlei ser hlan piin Jesuh ah khan thim na si cang ruang tu ah cu thawngṭha na theihnak nih cun na nun hi an thlen i vawlei ah ningcang tein le thianghlim tein Pathian mithmuh i kan thiannak tu amah Jesuh Khrih a si. Vawlei mithmuh kan innpa kan thang tal ah hin thiang tein kan um awk si lo maw? Amen. Tahchunhnak pakhat kan hrawmh hna lai ka ngol lai pahra tling i kan inn hi a hlan ahcun lam chak deuh ah khin kan rak um i Phone a rat ah hin hi kan nu i a nu le inn ah hin phone ka vung ngai tawn i kan nu pa chaklei kan um i phone ra te an vun ko ah hin kei hi mirang pah ka si cu mi phiatlat pah ka si kan inn khan ka vung ka le kan inn thlang khan thirhling um i thirhling kha ka per pastor ka si hnu ah an per tawn cio mi pah khi si E, kanmah hau kha si. Kanmah hau le inthlang hau ai pehnak kha si. An per pah lengmang mi kha si ma cu tlangval pawl zong per mi cun per khawh cio ko lai ti phone rat te khan veng ka vung te thirling ka vung ka per maka kha ka per kha a voi hnih thum pah ve cang. Kan inn pa Kawl pa um e voikhat cu a kau e siaro siaro phiapi ma elu 前是有波呢空气啊啦对的啊啦 siaro ne ma kai bu no ti ma ka kha 前是有 chung i na peri na kal lengmang mi kha siaro pakhat ca cun ai kai lo ti oh keimah nih ka thok mi so ma kha adang kan inn pawng hrawng vialte nih an per cio nak ka si per cio nak ka si hawi hnu bia khin ka va per ve mi ka si khua ka ruah mi cu oh si ngai Kanmah le kan cang khan cun mi sawsawh ah khin kan i ruat. Khi zumtu kan si, Pathian rian kan ṭuan kan ti zongah khan a cu Pathian rian ṭuan cu zumtu vialte Pathian rian ṭuan kan si ko caah khan kei hi keimah le keimah kai hmuh ning ah khan yuyu tein a sawh khan ai ruatmi ka si. Sinain kan innpa kan chakthlang zum lo tu nih hin phundang tukin pei um hna seh ti hi an rak kan hniulin hi ti kha ka ruat. A si ngai ta. Thil hme te zong pei pawngkam soisel awk um lo te hin kan rin a rak hau ti kha ka vun ruat. Pathian minung hna nangmah kha cu yuyu te nai ruat ko. Na piangthar i thlarau na khah hoi hna seh cun vawlei ri te bak khan na vak mi sawsawh na si kha nai hngalh chin lengmang lai. Sinain nangmah kha cu mi sawsawh na si tein nai hmu ko nain vawlei i zohnak ah hin vanmi bantukin soi awk um lo bak khan um hna seh ti hi vawlei nih a rak kan hmiomi le Khrih nih a rak kan hmiomi cu si. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah ca cun yu yu ca ca te si. Kei tham cu piang tho so ka va si ka pe so ko cu poi lo cu a va ti ve zong ah poi lo cu ti theihthiam tuknak kan rak kalmi khi a caan ah cun kan pawngkam caah soiselnak tete an cang tawn. Khatiang kha Paul nih a chimmi si. Nannih cu Khrih Jesuh ah thimmi vawlei ser hlan pin Pathian program tampi lakah nangmah pianthar ding kha a program agenda ngan tuk a ngeimi si. Na nun i cu agenda a vung tlin i khamhnak na co tikah hin a dawtnak na theih ruangah Pathian hmaika te ah soi awk um lo te na um awk si ti. Amen. Kan biachim zongah piangthar cu ralrin deuh khan chim hau. Ralrin tein chim hau. Na vun ka ti lai mi cu siapa nangmah zong phung na chim ah duh paoh pei na kan ti na ti lai. Kan timi hna thatham cu kei cawnpiaknak hmaan lo kong ah pei ka hau ko cu a nangmah taktak kan soi bal ṭung lo pumpak ka soi bal ṭung lo atu tiang pumpak ka soi ka thei bal lo. Ka soimi cu mino le hmailei kan miphun ka dawt tuk caah pei cawnpiaknak hman lo kha nanmah cah ka kilven i ka soi si ko cu. Mi ngaihchiatter lungvang ka duh bak lo. A ṭih zong ka ṭih fawn. A ruang cu kannih cu Khrih ah a mithiang kan si caah khan si. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan dihlak kan dir lai i thla kan cam tuah hna lai. Thla kan cam lai, thla kan cam hnga dingmi cu ka pe ti kha cu nan fiang tuk cang rua te ka ruah i ka pe ti nak lo ten Bawipa vawlei ser hlan pin thimmi ka si tu zan ah ka theih i kai lawm tuk thim tlang lo ah rak ka thim i na program lian ngan vialte lakah a rak ka teltu Pathian kai lawm tuk na mithiang si ding ah ka thimtu ka pa kai lawm tuk na min thangthat si ko seh tiah lawmhnak bia na chim thiam ve maw? Laimi nih kan i harh bakmi cu kai lawm ti hi kan i harh taktak. Kai lawm ti hi chim lengmang law a dih lai lo, a reu lai lo. Phaisa tu hi na hlo ahcun a dih kho. Kai lawm timi biadawh biaṭha cu na chim deuhdeuh ah a karh deuh dingmi si. Pathian nih a kan halmi hi sui ngun chawva si loin lunglawmh raithawinak tu si. Hallelujah. Pathian hi kai lawm ti na thiam ve maw? Na ti bal maw? Kan dawt ti tah na ti bal maw? Pathian nih a kan dawt tuk i thla kan cam hmanh ah kannih cu kan dawt ti hi kan telh bal lo. Mirang khi thla an cam tikah Lord, I love you. I worship you. I praise your holy name an ti. Bawipa kan dawt, kan biak, kan thangṭhat an ti. Pathian nih kan dawt an ti ve tikah kan dawt ti hi a duh ve dakaw thei a duhmi si. Solo ṭha ṭha nakin, choir ṭha ṭha nakin, aw dawh dawh nakin Pathian nih thei a duhmi hi misual pa nih ka pa na ka dawtnak ka theih i kan dawt tuk ve ti hi theih a duh cemmi si. Kan dawt ti cu na thiam ko lo maw? Amen. Holh rak thiam hlah law ṭuanvo zeihmanh na ngei hnga lo. Tuzan cu Pathian nih holh thiamnak a kan pek. Mirang cu ka chim tawn ti an pek lai, silo se ti na pek lai. A duh lo i a lak hmanh ah a lak lo hmanh ah kai lawm an ti lo ma kha. Mifim mi cu ti kan pek hna hmanh i an lak lo i an ti a hal lo hmanh ah khan kai lawm no an ti zei an ti kha no an ti dih hnu zei an ti thanks an ti kha no thanks ti khi kai lawm lo tinak si lo cu na pekmi kha no an ti an lak lo bu ah khan thanks an ti kha an lak lo mi hmanh ah kai lawm a timi miphun an um lak i a khamhnak hmanh a kan pek lio caan i kai lawm ti thiam lo hi uah hoi kan co sual lai lo maw? Na nan i ṭhum law ka pa kai lawm tuk. Khamhnak na ka pek. Jesuh ah na mithiang ah na ka thim. Kai lawm tuk na min thangṭha ko seh. Kan dawt, kan biak, kan thangṭhat ti hin tuzan thlacamnak tawite kan dihlak vun ngei tuah hna usih mun khat te thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, dawtu Pathian velngeitu Bawipa, na min thangṭha ko seh. Tuzan ah na bia na kan theihter i kan i lawm tuk kannih cu Bawipa. Kanmah nih kan in kawl hlan ah nangmah nih na kan kawl cang i kanmah nih thim awk kan in hngalh hlan ah a kan thim cangtu Pathian na min thangṭha ko seh. Bawipa kan Pathian nung Van le vawlei zeizong vialte na rak ser hlan ah kannih cu Bawipa Jesuh Khrih chungah thim kan si cang. Hallelujah ka Pa na min thangṭha ko seh. Kei na fapa hna Bawipa na ka thim hi thim tlak lo bak mi a ka thimtu ka Pa na min thangṭha seh. Kan dawt, kan biak, kan dawt, kan thangṭhat. Vawlei ah Bawipa nunchan ka ngeihnak le ka nun di a riam tuknak le thluachuah tam tuk ka relnak hi Jesuh nangmah thim ka si caah si. Bawipa tu zan ah hika hmun ah rami vialte hna zong nih hin Bawipa na dawtnak an theih khawhnak hnga ding caah na bia an theihmi tete thluachuah na pek ko. Na bia an theih Bawipa na bia an theihmi a lak in a kir lai lo ca na min thangṭha ko seh. Na khamhnak a co lomi hna nih na khamhnak an co ca zong na min thangṭha ko seh. Bawipa thim tlak lo a kan thimtu le kawl tlak lo a kan kawltu le zumhnak lung a kan petu Pathian na min thangṭha ko seh. Tuzan ah Bawipa kan Pathian nung kan nangmah he na lunglawmhnak bia chimmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuhsak hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin kan cungah hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah.